Jeunesse, bonjour. Aujourd'hui, on va traiter de la statistique et plus particulièrement de la statistique descriptive. فشنو هو الإحصاء أو لا شنو هما الإحصائيات؟ La statistique, c'est un ensemble de techniques. Ces techniques permettent aux statisticiens de collecter, d'analyser et d'interpréter les données ou informations au sujet d'un phénomène donné. كولكتي يعني نجمعوا المعلومات فالكي اللي غادي يسميها الجمع وكي اللي غادي يسميها التجميع. موا جي اوبتي بور تجميع، دونك سي لا كولكت. جمع سي اسامبلاج. كاين الدوزيام اكسيون لاناليز، يعني التحليل ديال هاد المعطيات هادي. من بعد الانتربريتاسيون ديال هاد المعطيات سميت أنا استنتاج، استقراء أو استخلاص. وعندي واحد لو مو كو جي سوليني كذلك اللي هو فينومين، يعني ظاهرة، phénomène au pluriel ظواهر. Bon, qu'est-ce que cela veut dire? Généralement هيئة معينة كتبغي تحصي أو لا تعرف واحد الظاهرة. ناخذ باغ اكزومبل اللي هو كيجي للذهن اساسا هو القضيه ديال لومبلوا اي لو شوماج. دونك بغيت نعرف ظاهره الشوماج في المغرب، بغيت نعرف ظاهره خلق المقاولات في المغرب، ظاهره يعني الدخول أو العزوف على السياسة وما دون ذلك. هذه ظواهر اقتصادية اجتماعية statistique تعنى بتحليلها. Donc on va retenir essentiellement trois éléments pour la statistique, surtout descriptive اللي هي وصفية بين قوسين، اللي غادي يكون فيها un constat, une observation. عندك جمع المعلومات، تحليل هذه المعلومات، واستنتاج خلاصات حول هذه المعلومات. كاين مصطلحات usuelles بالنسبة للستاتيستيك. j'en ai cité essentiellement 4 في هذا السلايد. Alors il y a la notion de population, la notion d'échantillon, la notion de caractère et la notion d'individu. Qu'est-ce qu'une population? Eh bien, c'est l'ensemble que l'on observe et qui sera soumis à une analyse statistique. يعني مجموعة ديال الأمور اللي كنبغيو حنا ندرسوها، وبالتالي تتكون خاضعة للتحليل ديالنا الإحصائي. عندنا l'échantillon. Un échantillon, c'est un sous-ensemble, et je souligne le mot, représentatif de la population considérée. يعني à défaut de pouvoir analyser toute la population, je prends l'exemple, je veux analyser la situation des Européens, je n'ai pas les moyens de le faire, ou là je n'ai pas le temps de le faire sur toute l'Union européenne, donc je vais soit choisir, soit يعني بواحد la spontanéité, forfaitairement, empiriquement j'allais dire. غادي ناخذ واحد العينة échantillon من هاد الناس ديال الاتحاد الأوروبي وغندرس الموضوع اللي بغيت نناقشه. Justement, chaque individu, chaque Européen في l'exemple اللي عطيت constitue ce qu'on appelle une unité statistique, communément appelé individu, c'est-à-dire un élément de l'ensemble. الظاهرة اللي بغيت نعالجها أو لا نحللها كنسميوها un caractère. Qu'est-ce qu'un caractère? C'est la propriété ou aspect singulier observé dans la population ou l'échantillon. On l'appelle également une variable statistique. J'aurais souhaité appeler ça خصوصية أو لا خاصية. يعني شنو هو المطلوب
ناخدو كمعلومة من هاد الإحصاء ديالي. شنو هما الوسائل اللي كتعتمدها ستاتيستيك؟ جينيرالمون خديت 3 éléments هنا. جينيرالمون كاينو effectivement 3. Bien, il y a ce qu'on appelle les tableaux statistiques. هاد les tableaux statistiques اللي هما تيعطيونا واحد une certaine lisibilité فعكس واحد المعطيات اللي هي disperse متفرقة. كنحاول ناخد دوك المعطيات à l'état brut وكننظمها في إطار دي طابلو باش تكون عندها une certaine lisibilité. هاد les tableaux statistiques ils sont mieux parlants que les séries non ordonnées. ولكن كناخد داك الطابلو pour mieux lire كنحاول نردو sous forme de graphique. Les graphiques, on les traitera par la suite. Les graphiques, ils me permettent de connaître la tendance générale ديال المعطيات اللي درستها. وبالتالي ça me permet de dégager un commentaire, ce que j'ai appelé tout à l'heure نقدر ندير استخلاص واستنتاج des interprétations اللي هما تيكونوا واحد النسبة كبيرة موضوعية. في مجال ستاتيستيك الدراسة كتقدر تكون على جوج ديال المعطيات أو متغيرات ستاتيستيك. Il y a des variables dites qualitatives et des variables dites quantitatives. Qu'est-ce qu'une variable qualitative? حاولت نترجم سميتها نوعية أو لا كيفية. La variable qualitative هي la variable هو المعطى qui ne se prête pas à des valeurs numériques. يعني منقدروش نعددوها. نعطيك على سبيل المثال j'en ai cité 2. آراء سياسية. فعندك إنسان كتجوبو إما il est pour إما il est contre إما sans commentaire. ففي هذا ما نقدرش نقول ان هاد السيد هذا راه عنده افي فافورابل على واحد الحزب معين 100% او 17.12% etc. Donc on ne peut pas le quantifier. Les couleurs des yeux. Moi je suis pas terrible في les couleurs mais bon les couleurs basiques ça je connais noir et blanc. ولكن في العينين ما غاديش نقولوا هاد العينين عند هاد الشخص هذا أقل زرقة من بواحد النسبة معينة دقيقة بارابول لواحد آخر. on n'a pas encore هاد لابوغاتوار دوك تبقى مسألة نوعية كاليتاتيف. كاين دي فاريابل ديت كونتيتاتيف سميتها عددية أو لا وجانسيست كمية يعني c'est un adjectif ماشي كمية اللي هي لا quantité. Qu'est-ce qu'une variable quantitative? C'est une variable qui peut être exprimée numériquement, donc on peut la mesurer. يمكن تعدادها. Je prends l'exemple ديال nombre d'enfants par foyer, nombre d'employés par entreprise ou par organisation sont des éléments qui peuvent prendre des valeurs. نمروا لواحد المصطلح كذلك اللي هو كنسميوه la série statistique. Qu'est-ce qu'une série statistique? Eh bien, c'est l'ensemble de données relevées au sujet d'un phénomène étudié. Par exemple, خديت هنا l'exemple tout à l'heure ديال الأعمار. غادي ندرس واحد la population ونشوف مثلا في un quartier اشنو هو l'âge ديال كل فرد. المحصلة le résultat, les statistiques que j'aurais obtenues, c'est une série statistique. Cette série statistique peut prendre ou la porter sur une ou deux variables et plus. فنقدر مثلا à la fois, في l'exemple اللي عطيت قبيله, je vais étudier l'âge de la population du quartier. Je vais également évoquer le sexe d'homme, masculin, féminin. Je peux également aller traiter par exemple l'employabilité ديالو واش الإنسان خدام ما خدامش etc. Donc la série peut porter sur
إما une seule variable, c'était l'âge, l'exemple d'Iana, ou إما sur plusieurs variables à la fois. Qu'est-ce qu'une série statistique à une variable? Ou bien, quel en est l'objectif? Les séries statistiques à une variable sont un terrain qui permet aux statisticiens de chercher à trouver et expliquer essentiellement deux choses. Il y a ce qu'on appelle la tendance centrale et il y a ce qu'on appelle la dispersion. بالنسبة للفولي الأول اللي هو caractéristique de tendance centrale غادي نحاولوا هنا نشوفوا مثلا le mode, j'expliquerai ça par la suite, la médiane, la moyenne arithmétique, etc. etc. وبالنسبة la dispersion, je vais prendre un exemple. Il est qu'un par exemple المعدل ديال هاد la population d'âge هو مثلا في l'exemple de tout à l'heure 24 عام. هذا سي la moyenne générale ديال l'âge ديال الناس اللي في الحومة اللي هما كانت هي la population ديالي اللي بصدد دراستها ملاحظتها دابور دراستها واستنتاج المعطيات حولها. تنقدر ناخد مثلا واحد حاجة سميتها لو مود. فشنو هو لو مود هذا؟ on y reviendra par la suite mais juste في كلمتين. لو مود هو داك يعني شكون هو أكبر واحد عندنا في هاد الملاحظات اللي درنا، شكون اللي عنده أكبر عمر في الحومة أو في الحي. وهنا تيعطيك واحد لا كاركتيرستيك، واحد الكاركتير اللي عنده l'effectif le plus élevé. Les détails viendront par la suite. بغيت نعرف بالنسبة لا ديسبرسيون أو لا يعني جالي دير هنا بين قوسين سمحوا لي على الدارجة مدى تشتيت أو لا تشتت أو لا تجمع ديال المعطيات حول هذيك لا موين. واش يعني مثلا الاعمار متقاربه بالنسبه لليكزامبل اللي خديت قبيله، او لكن واحد شويه ديال يعني واحد لا ديسبرسيون سيتادير ان كاين اعمار تفرق او لا تشتت ديال هاد المعطيات على المعدل ديال لاج اللي هو لا موين جينيرال اللي ناقشتها. هذا بالنسبه لون سيري ستاتستيك ا اون فاريابل. لو ستاتيستيسيان كذلك كيقدر يلقى راسو قدام دي سيري ستاتيستيك ا بليزيور فاريابل. غادي نشير هنا فقط اولا القضيه ديال لا سيري ا دو فاريابل. شنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ بان هي دي مو غادي خديت هنا جوج كلمات اساسا. هي سكون ابل لا كوريلاسيون et ce qu'on appelle la régression. Il y a l'ajustement linéaire, il y a les moindres carrés, et des choses qui vont venir par la suite, rien ne presse. Alors, un des deux variables x ou y, x muhaddid ou y muhaddad. Donc x c'est une variable déterminante, y est une variable dite déterminée, muhaddada. فناخد exemple. بغيت نشوف العلاقة مدى ارتباط لا كوريلاسيون اللي كاينه بين المداخيل ديال واحد لا بوبولاسيون كندرسها مثلا لي فونكسيونير دو ليتا و جالي دير التوفير ديالهم. واش كاين واحد لا بروبورسيوناليتي بيناتهم، واش كاين واحد التوافق، واحد التماشي كوريلاسيون، ولا او كونترير ما حد المداخيل كتكبر ريغريسيون و l'épargne كتندثر أو لا كتنعدم في مرة. Donc vous avez d'un côté la tendance qui va vers le même sens بالنسبة les deux variables x et y, et vous avez des tendances qui vont dans du sens opposé, régression. حشنا كذلك un autre terrain d'évoquer la notion de série continue et série discontinue. Une série est dite continue quand elle peut prendre toutes les valeurs d'un intervalle fini ou infini.
Exemple, diamètre de pièces, les salaires, etc. Donc ناخد l'exemple الأول. هاد المتتالية، هاد لا سويت، هاد لا سيري هادي واش مستمرة كونتينيو. مثلا بالنسبة ناخد المداخيل، لي سالير ديال لي زومبلوي. هاد المداخيل نقدر نديرهم في إطار دي فورشات اللي غادي نسميوهم من بعد دي كلاس. دونك المداخيل يعني مثلا غادي ناخد واحد الشطر ديال الناس اللي عندهم أقل من 3000 درهم. هاد أقل من 3000 راه تقدر تاخد واحد بزاف ديال القيم ديال لي فالور اللي هي أقل من 3000 درهم، مثلا 1700 درهم، 1712 درهم فاصلة 50 وهكذا دواليك. Et vous avez de l'autre côté la série dite discontinue. هنا la série prend des valeurs isolées les unes des autres. كاين واحد المثال ديال nombre d'enfants par famille أو لا nombre de personnes par foyer. ما غاديش يمكن لنا نقولوا هاد العائلة عندها ولد وهاد العائلة عندها ولد ونص أو لا جوج ولاد قل 4. اسمحوا لي على هاد الدعابة، هاد لافان هادي سي جوست بوغ. دونك هنا vous avez des valeurs dites entières. استشرت مع أحبة هادو متدربين ديالي، فواحد الشاب قال لي حنا أستاذ كنا كنسميو لي فالور اونتيير هو الأعداد الصحيحة، صح؟ والأعداد الغير الصحيحة لي فالور ديسيمال، سيتادير اللي هي تيسميوها عشرية. جو بونس سي ما ميموار اي بون. l'apprentissage est réciproque, voyez-vous. هاد لا سيري ديسكونتينيو كذلك نقدروا نسميوها اون سيري ديسكريت. نرجعوا لي زيليمون دو باز اللي كنت شرت لهم في الاول. غادي نلقاو واحد المصطلح سميتو كاركتير. لو كاركتير هي لا فاريابل étudiée. Exemple, l'âge. Exemple, le salaire. Exemple, comment dire, l'employabilité اللي قلت قبيله. Exemple, عدد الأطفال اللي في واحد العائلة etc. Généralement في الإحصائيات كان on les appelle ou on les note XI. Vous avez un deuxième élément اللي هو l'effectif. هذا مصطلح كذلك كيتداول في الإحصائيات في statistique descriptive. Qu'est-ce que l'effectif? Eh bien, c'est le nombre d'individus ou d'unités correspondant au caractère. On le note NI. Alors, l'effectif هو يعني في سميتو هو l'équivalent ديال العدد أو لا le nombre. فمثلا ذكرت قبيله القضيه ديال عدد لي زونفون في واحد لو فويي، فهنا غادي دوك الاعداد اللي غنلقاو في شاك فامي هذاك هو اللي كنسميوه في ستاتيستيك ليفيكتيف وكنوطيوه ان اي. غادي نتناول ان اوتر اليمون اللي هما سكون ابل لا فريكونس. فلا فريكونس الا بغينا نترجموها للغه العربيه والله اعلم هي التردد، يعني شحال من مره، شحال من عائلة عندها جوج وليدات، شحال من مرة تذكرات جوج وليدات في العائلة، شحال من مرة تذكر واحد المدخول ديال 3000 درهم عند الموظفين اكسيتيرا. هاد تناخد هاد الاعداد ولا التردد بارابور العدد الاجمالي ديال لي زونفون اللي حصيتهم او العدد الاجمالي ديال المداخيل اللي حصيتهم بالنسبة للإكزامبل ديال لي سالير. Alors en français, donc on va essayer de lire ça et de l'expliquer s'il le faut. La fréquence, c'est la proportion d'individus de la population ou de l'échantillon appartenant à la classe. Alors هي واحد نسبة ديال الأفراد ديال ديك l'ensemble اللي كندرسو فامي أو لا سالير ديال الموظفين etc. سواء كمجموعة أو لا كعينة خديتها ندرسها. هاد la fréquence, on y reviendra par la suite, elle est notée FI, fréquence, qui ce qu'on appelle les fréquences absolues ou les fréquences relatives. Un effectif peut être appelé une fréquence absolue.
حيت ما درناش رابور بارابور ان grand N اللي هو total ديال l'effectif étudié. Mais une fréquence بالمفهوم ديالها tout court, une fréquence on peut l'appeler également un effectif relatif au total étudié. Qu'est-ce que l'effectif ou la fréquence cumulée? فcumulé يعني أنه وحدة كتزاد أو لا كتضاف على الأخرى أو لا وحدة كتنقص من اللي قبل منها. l'effectif ديال واحد لا كلاس augmenté de l'effectif ديال لا كلاس précédente تيسمح لنا باش نديرو un effectif cumulé croissant. J'y reviendrai par la suite. La fréquence relative ديال واحد لا كلاس augmentée de la fréquence ديال لا كلاس اللي قبل منها كتعطينا la fréquence cumulée croissante. بالنسبة لا fréquence cumulée décroissante لنا لقاء في حصة قادمة إن شاء الله. كاين واحد لو فولي اللي ذكرته في السلايد الثالث على ما أعتقد si ma mémoire est bonne, هي les graphiques. On les appelle également des diagrammes. La représentation graphique permet, vous soulignez le mot, de visualiser la répartition des effectifs ou des individus ou des fréquences. Donc, la représentation graphique prend essentiellement deux formes. Il y en a deux cas. Il est une série statistique qualitative غالبا كنستعملوا واحد النوع ديال لي غرافيك. المصطلحات اللي هي كترجع اشاك فوا في ستاتيستيك ولاننا كذلك هنا لقاء باش نديفلوبو ان شاء الله هما سكون ابل لي دياغرام ا سيكتور سيركولير ا tuyau d'arc et en bande. بالنسبة لا سيري او لا ستاتيستيك اللي هي ديسكريت غالبا كنستعملوا سكون ابل دياغرام اون باتون او لا ديفيرونسيال. كنستعملوا دي دياغرام هادوك باش يدعمونا الاولين دي دياغرام دي فريكونس كومولي ابلي كذلك دياغرام كومولاتيف. هو داك لي كورب او المنحنى اللي كيعطينا لا طوندونس جينيرال ديال فوالا. كنشكركم على التتبع ديالكم واستسمح على دوك بعض لي بيغيمون ولا بعض ليزيتاسيون لان جو لي دي جو لو رودي لا سبونتانيتي كتفرض انك كتطرح الاشكال ديال جو نو بريبار با جو بون بواحد الطريقه معينه. علاش تنحاول نكون عفوي باش يكون هاك رده فعل ونكونوا يعني كومون دير كريديبل. Donc voilà, merci ولنا لقاء. N'hésitez pas à commenter, à réagir et à surtout, comme je dis à chaque fois, lire, demander, questionner, comprendre. اقرأ اسأل تفهم. هذه قاعدة. شكرا بزاف ومرحبا بكم.